nzueic nyei ziux, duqv ziux mv buatc. Guon mingh duqv ziux, mbuo mv nzueic naaic. ເມື່ອກີ້ຂຶ້ນ ວັນນີ້ລົງ ອັນນີ້ດອຍໄມ່ສູງເທົ່າບ້ານຜົມອະ ໂອ້ ສູງ ໂອ້ ບ້ານຜົມຂຶ້ນນີ້ ຢ່າງນີ້ເລີຍ ແລ້ວກໍຢ່າງນີ້ເລີຍ ໃຊ່ ໂອ້ ນີ້ສະບາຍເລີຍ ອັນນີ້ມີເຂື່ອນ ເຂື່ອນແຄນ້ອຍ ໃຊ່ ໃຊ່ Ngaanc mbong nzueic gaax. Mbong nzueic gaax. ໂອເຄໄໝ ເໜື່ອຍໄໝ ນັ່ງລົດດູວິວເນາະ ນັ່ງລົດດູວິວ Mbong nzueic gaax. ກາເຟ Coffee Coffee ທີ່ນີ້ຂາຍທີ່ດິນອະ ໂອ້ ຂາຍທີ່ດິນເລີຍ Sell Sell ນະ ໂອ້ ນີ້ມາຊຽງລາຍ ລົດຊຽງລາຍ ນີ້ພັດລົມຫ້ອງນ້ຳ ດຽວເຮົາໄປເຂົ້າຫ້ອງນ້ຳກ່ອນ ຖາມພໍ່ເຂົາທີ່ ອາຈານຄັບ ດຽວເຂົ້າຫ້ອງນ້ຳ Mbong nzueic gaax. Mbong nzueic gaax. ອັນນີ້ນີ້ບອກວ່າຕ້ອງລະວັງຫີນນະ ໂອ້ ດິນຕົກ ໃຊ່ ໃຊ່ ກົວລົງມາຈາກຂ້າງລ່າງ ລົງຂ້າງລ່າງ ເຫັນໄໝ ເນີ້ຍ ມັນລ່ວງລົງມາ ເຫັນໄໝ ໃຊ່ ໃຊ່ ກ້ອນຫີນລົງອອກມາເລີຍ ຕົກລົງມາ ໃຊ່ ດູກ້ອນນີ້ລູກໃຫຍ່ເນີ້ຍ ໂອ້ໂຫ ເນີ້ຍ ໜ້າກົວ ໂອ້ ໜ້າຝົນນີ້ຕ້ອງລະວັງ ເອີ ພະເຈົ້າດູແລເນາະ ເອີ ພະເຈົ້າດູແລເນາະ ໃຊ່ ໃຊ່ ເຮົາຕ້ອງດູແລໄວ້ ລົງມາ ເຮັດຊອຍຊ້ຳ ລົງມາເຍີະມາກ ລົງ ລົງກະຫຼອກກະ ມາກະດອງ ຈຸຍກໍເຝົ້າຈີ່ບຸງ. ຄວາມສູງມາກເລີຍນະ. Meih mbong naaic maaih mbing ndaauv nyei daaih lorqc. Ninh mbuo daaih jaa daaih buon mienh buonv nor lorqc, mienh buonv, zoux longx nyei yaac. Aa, ndau yaac maaih hieh zoih camv. นี่มีเกลือ นี่มีเกลือ เดี๋ยวเราไปจอด เราไปจอดเนาะ ไปจอดแล้วก็เข้าห้องน้ำพักสักหน่อยแล้วก็ไป Maaih dorngx naaiv, maaih nzauv nyei naaiv, ninh mbuo wetv nzauv lorz haic nyei naaiv. Maaic jienv naaiv, maaic nzauv nyei naaiv, nzauv dapv nzoih baeqc mbuoqc baeqc naaiv. Dapv jienv maaic nyei naaiv, nzoih naaiv nzauv. เดี๋ยวเราจอดพักแป๊บนึงครับ เข้าห้องน้ำ Camv gorngv deix ndau yaac maaic nzoih nzengc. โอ้ เข้าไปลึกมาก เข้าไปไกลมาก Naaiv mingh jiex wuov, mingh jiex wuov mangc ninh mbuo nyei nzauv. Bieqc mingh mangc nzauv, mangc ninh mbuo nzauv nyei dorngx. Nzauv kuotv. Mangc wuov deix janx jiex ong-gox zouv nzauv wuov saah. Cuotv TV jiex ong-gox zouv nzauv wuov. Lui ndau mbatc mbiauz ni. พี่ครับ สวัสดีครับ Yie mbuo daaih mangc wuov nzauv kuotv nor. อยู่ที่ไหนอ่ะ บ่อเกลืออยู่ที่ไหนอ่ะ ไกลเหรอ ไกลมากหรือไม่มาก ไม่ไกลเท่าไหร่เหรอ Mingh mangc dangh ninh mbuo nzauv kuotv nor. Nzauv nyei kuotv nyei naaiv. Ninh mbuo wetv nzauv nyei naaiv, wetv daaih. Deix fu'jueiv naaiv benx horqc saeng nzengc mi'aqv. Sorry. ขอโทษมากๆ นะ ขอโทษมากๆ ห้ามใส่หมวกค่ะ ห้ามใส่รองเท้าค่ะ ฮะ ห้ามใส่รองเท้า ห้ามใส่หมวกค่ะ เสือ โอ้ ลึกค่ะ แล้วเขาตักมาแล้วไปต้มเหรอ ต้มเอาเหรอ ไม่ค่ะ ต้องตักไปใส่โอ่ง โอ้ พักไว้ 1 วันแล้วก็ Naaiv nzauv kuotv oc naaiv. อ๋อ Ndamv. ห้ามใส่หมวกนะ ห้ามใส่หมวก ไม่ต้องโดนหมวกนะ ไม่ต้องโดนหมวกนะ เค็มไหม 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 ขอบคุณมาก กินได้ ขอบคุณมาก อันนั้นสานังเอ้ยนังน้อย ถ้าใครเผลอแตะเข้ามาต้องขอโทษ ครับ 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 Wuov daaih mangc nzauh kuotv, wuov daaih wuom-kuotv lorz taux ndau hnangv bun daapc hei mingh. Mv bun daapc hei, mv bun ndo muoc. Bun ndo muoc. Bun daapc hei, bun ndo muoc. Yie daaih daapc jienv hei mingh taux haaix, ninh mbuo nuqv mbuo yie tutv nqoi heh, tutv nqoi heh. Ndoqc jienv muoc heuc duqv ndo muoc guv zorqv nqoi, zorqv nqoi. Duqv mangc dangh hnangv daaih, mangc norm mouv zeiv. Heh tutv guangc nzengc ndau mangc gaax. Gaax norm. Nor maaih nzauh kuotv yie naaiv. Baac laengz zingh Tin-Hungh lorqc naaiv gengh maaih nzauh kuotv yie naaiv nyei. Haih zorqv duqv, maaih nzauh kuotv yie naaiv bun ninh mbuo wetv duqv daaih. Mbuo haaix dauh maaih nyanc muonc? Nyanc wuov. Yie mbuo daaih taux naaiv mangc, ninh mbuo dorh yie mbuo daaih mangc liuz wuom, wuom-kuotv liuz mbuo bun nyanc, bun yietc dauh biaa ndorn, yie mbuo buo dauh bun, yietc dauh 10 ndorn, bun biaa dauh naaiv 50 ndorn, yie mbuo bun 150. Yietc dauh duqv 30 ndorn. Bun ninh mbuo 30 mbaatv lorqc, mv zeiz faah. Mbuo gorngv guenx, gorngv guenx mingh. Yietc dauh 10 mbaatv, ninh mbuo biaa dauh. Yie mbuo maaih buo dauh mienh bun 150, ninh mbuo 150 mbaatv naaiv yietc dauh duqv 30. Bun ninh mbuo lorqc, bun ninh mbuo mangc, bun ninh mbuo maaih dorngh mingh wuov, horqc dorngh wuov. Laengz zingh Tin-Hungh lorqc, bun yie mbuo duqv mangc dangh nzauh kuotv. Yesu mingh, ninh mbuo maaic nzauv nyei naaiv. Maaic nzauv nyei, yie zuqc longc mbuoqc nzauv. เท่าไหร่ครับนี่ 20 เหรอ เอาใส่ถุง ใส่ถุงนะฮะ สามอัน 50 จ้ะ เอาสามอันไหม สามอัน 50 Mbu'ziex jieqv nyei naaiv. Yie maaiz mbuoqc. มะละกอไม่มีอันสุกๆ เนี่ย มีแต่เนี่ย อย่างนี้ก็สุกๆ เนี่ย Wuov deix cuotv ndiangx-guaa nyei, wuov deix i zungh mv cuotv nor, ninh mbuo zorqv beu jienv, zorqv ga'naaiv beu jienv wuov ndiangx-gorn liuz, haaix deix bun ninh cuotv guaa, cuotv guaa wuov, beu jienv liuz guaax cuotv ndiangx-biangh nzengc wuov. Mv beu nor mv cuotv ndiangx-biangh. Liuz zorqv ga'naaiv pai gau daaih zorqv ndie hietv jienv beu jienv cuotv ndiangx-biangh mi'aqv. Naaiv deix norm ziuv cuotv biouv daaih. Naaiv liemh duqv ndiangx cuotv biangh daaih hnangv nor. Yie mbuo taux naaiv daaih nziaauc naaiv mangc daaih ninh mbuo liuz, yie mbuo mangc daaih ninh mbuo nzauh kuotv mi'aqv, mangc liuz ziux jangx buatc ziux dien mangc daaih. Ninh mbuo taux naaiv daaih loh daaih taux naaiv จังหวัดเลย daaih taux naaiv zingh naaiv longx wuov kaeqv biouv. Mbuo taux naaiv zingh kaeqv biouv. Taux naaiv daaih yauc gorngv mangc gaax, norm wuov kaeqv biouv hlo hlang daaih ziex nzangh nyei faaux guaax mingh mangc gaax. O, maaih buo biei nzangh, biaa nzangh, juqv siec nzangh. Yietc, i, buo, biei, biaa, juqv, siec, hietc nzangh oc. Hlang gauh ga'sie mangc gaax. Gauh dauh guaix mangc gaax. Nzueic gauh yaac gauh hlo gauh. Ninh mbuo taux naaiv daaih lorz gaax buatc ninh mbuo hnangv nor. Haih gaax. Ziouc daaih naaiv mangc gaax. Taux daaih naaiv ni, ninh mbuo nyei mbuo auv mbuo daan mangc gaax. Weic ga'lauc yiem naaiv ga'sie mangc gaax. Mv baac yiem oix ziux deix fangx lorqc. Ziux mbuo doic deix. Yie naaiv ninh mbuo โรงแรมเลอพาเลซ ninh mbuo nyei mbuox Le Palace Hotel. Ninh mbuo naaiv yaac maaih dorngx nyanc hnaangx. Oix hopv hnyouv maaih nzoih nzengc, mbuo mv haih hopv. Hopv mv duqv daaih mv haih hopv. Mangc gaax nzueic gau ga'sie. Ninh mbuo nyei fangx hietv nzoih nzengc naaiv. Mingh wuom-bung yaac mingh huaav. Faaux tei yaac naaiv faaux, faaux yaac naaiv faaux gu'nguaaic mangc gaax nzueic gau. Norm keix biauv gengh nzueic haic. Naaiv faaux wuov, gan wuov tei faaux nyungc ga'naaiv litv faaux. Mbuo heuc domh qaqv nyei tei faaux yaac naaiv. Yie nyei nauz yiem huaav. O, naaiv gengh nzueic sutv loh naaiv gengh. Duqv daaih nziaauc taux naaiv a'hneiv haic yaac gorngv, ziangh hnoi nyei daaih, daaih mangc gaax. Naaiv wuom zoux daaih nzueic gorngv daaih. Mangc gaax. Hlo ga'lorqc naaiv. O, ga'sie nzueic cuotv. Yie mbuo naaiv maaih ziepc hmz dauh, yie mbuo siec dauh, biaa dauh, hietc dauh, ziepc hmz dauh. Liuz caux jienv naaiv i dauh, cie ziouv, 17 dauh. Yie mbuo mingh nyanc hnaangx. Cuotv naaiv daaih mingh nyanc hnaangx. นี่เป็นนักกีฬาที่นี่ เล่นกีฬา Yie biauv buatc loz cuotv daaih butv baengc nzengc. จังหวัดเลย Yie mbuo taux naaiv daaih yie mbuo mingh lorz hnaangx laanh. อันนี้นี่ไม่มีมารยาท ไปเลย Naaiv gengh gengx gau mbuo naaiv zingv mbuo juangc jienv gorngv heuc hnyouv daaih guei zoux. ไม่มี ทางโน้นมันไม่มีที่จอดนะครับ เดี๋ยวหาที่จอดให้แก Duqv gau mbuo naaic mv zeiz mbuo maiv dauh longc zoux gong. Ziex nzunc daaih. Nzueic gau, jangx mangc nor, jangx bungx. Naaiv mangc naaiv Ju-Hungh, Hungh Yiez naaiv Ju-Hungh biomv wuom cuotv lorqc, mv zeiz Hungh Yiez. Naaiv nzueic nyei dorngx lorqc, maaih wuom nyei jienv naaiv naaiv. Zoux daaih nzueic gau naaiv จังหวัดเลย oc. จังหวัดเลย nyei dorngx. Nzueic dingc aqv. O, naaiv gengh nzueic hlo yaauc haic loh. Longx nzueic faah hneiv faah. Duqv taux naaiv buatc naaiv yiem Janx-Taiv deic จังหวัดเลย, yie จังหวัดเลย wuov norm ga'naaiv, dongh mbuo mingh wuov mv gaengh taux wuov norm heuc hnyouv จังหวัด. Njang hnoi mbuo mingh i buo mong sai taux wuov. La'kuqv mingh nyei. จังหวัด hnyouv la'kuqv mingh nyei. หนองคาย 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 naaic bieqc Janx-Lauv mi'aqv. Mv gaengh sou. O, yie bun naaic เวียงจันทน์ mi'aqv. Mv gaengh sou Janx-Lauv. ลาวอีสาน naaic. ลาวอีสาน หนองคาย naaic ลาวอีสาน yiem. Yie mbuo mingh njang hnoi naaic, yie naaiv mingh zuangx maaih i buo mong sai taux lorqc. Gaax yie mbuo mienh camv gau taux, yie mbuo maaih 15 dauh mienh ih zanc naaiv maaih daaih naaiv 15 dauh daaih nyanc hnaangx naaiv. Daaih yie mbuo daaih nyanc lungh muangx hnaangx. 15 dauh aeqv, maaih, o, mangc gaax hnangv laanh hnangv pox naaiv, mangc gaax camv camv buangv nzengc mingh taux ndiev mingh gengh se ziouc hec loh. O, nzueic dingc loh, se mangc gaax, se nzueic dingc aqv. Liuz, dangh mingh taux ndiev, mangc gaax dangh mingh taux ndiev mingh da'haaix daaih maaih, daaih hnangv poux naaiv taux ndorm daaih hnangv. Naaiv ga'ndiev wuom lorqc naaiv. Naaiv Ju-Hungh biomv wuom cuotv nzeix sic oc, seix dingc. Ju-Hungh. O, nyanc hnaangx dorngx ga'sie nzeix sic loh, zoux daaih naaiv. Naaiv haiz mienh gorngv jangx sueih siangx mv ndaang nor, taux naaiv buatc ndaang dingc loh, nzeix sic loh. Mangc dangh dangh gux naaiv. Mangc wuov mbuo. Gux mbuo ziex dauh. Duqv kuv nor mingh wuov. Yie mbuo guanh laaix, yie mbuo guanh. Ziangh guanh nyei mangc gaax. Guanh, ziangh guanh nyei camv. Deix dauh mingh ndaangc mi'aqv. Deix dauh caqv mingh ndaangc ba'nduov zaah mangc jienv mingh mangc gaax. Nzueic ga'lorqc ga'sie, ga'sie daaih jorpc buangv nzengc. Kuv ga'naaiv liouh nyei hnangv naaiv. Yietc diuh yaac aax, yietc diuh yaac aax hnangv ga'naaiv. Mienh maaiz. Hnangv yaac maaih nzauh nziex, hnangv yaac maaih. Hnangv yaac kuv gau hnangv yaac maaih.